Рик, Оглетта, Аполли Яшима? Что-нибудь на Мадригольдома? Бунамай, чем лима? Йок, йок. Албатты, чем лик? Хайердан білдей? Ой, ярамас. Бу ерге бір еркек келіп отырады. Хазыр. Кешірасыз, узыр. Бір болак бер. Бұл болаларымы құлағыға пақта қып қояды. Кем? Ана ойын. Райан, құлағын кетті бол. Ой, керегі ек. Қаны тезірақ құмырлы бола қал. Бұны қайырдан білді. Жүдайын қайратланарлы қалады. Ник? Ник? Нема? Хамас жойдам? Хазыр. Хазыр, ана ой еркек. Ой, тентек, отыр деп бақырады. Ой, тентек, отыр! Бұл кішіні башлап ебарышты. Жанап, аяғыңызды түшірін үлтімас. Рахмат. Қаны бола қолын, тез рақ қымырлай. Қаны, қаны. Ана о машина халакет көшірайды. Позырақ кетіш керек. Кетіңіз. Кетімді. 500 тік қойгенмен. Позырақ кетішке мәжгүрмен.